Marilah pauka istano Mahyildi bacarito. Mahyildi Ansarullah Datuk Marajo nan mulia. Lahir di Bukit Tinggi, anakku sie anduang nan setia. Ayah kuli panggua, hidup sederhana coba sahajo. Pendidikan kemewahan dibayar jo paluah jo tanginyo. Sajak sekolah dasar sampai sekolah menengah atas, Karajo kareh tak putuinyo asa. bajua ikan di dumai lo perkoran malam hari nan dingin. Manjajo kue pado patang batarana kabau di Bukit Tinggi nan rami. Disiplin ditampo jalanan integritas tak taung kia jo janji. Kuliah di UNAN Fakultas Pertanian nan gagah, dakwah jo politik jalan hidup nan dipilih ya jo sumangai. Tahun 2000 ampe jadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Provinsi. Suara tak banyak, jalan ke eksekutif tak buka laweh nanti. Wakil Wali Kota Padang tahun 2009. Wali Kota Padang duo maso mamimpinan rami. Menata pantai Padang pasar raya tanpa karas jo damai. Adipura Bali Aksa sudah 8 tahun manyeso jo rindu nan dalam. 25 Februari tahun 2020 cie dilantik jadi gubernur. Sumatera Barat kasapulua amanah dipikua di pundak. Nilai syariah diutamuan ekonomi, pertanian dipadu are. Infrastruktur di Poeo ranah Minang maju capek. Dari namaku sie anduang sampai jadi gubernur nan dihormati. Mahyildi bacarito katulusan Jokarajo karenan membuat tak kajui. Takdir nan sulit bisa diubah jadi pengabdian nan sabana elok. Pamimpin sederhana inspirasi anak nagari nan sabana rancang. Dari Lampau ke Istana Mahyildi bacarito. Karajo karet katulusan jadi bekal utama. Pamimpin sederhana amanah dipegang Sumatera Barat maju, Indonesia jadi liang cahaya.
hanya jabatan, tapi pengabdianan sabana bake. Mahyildi tunjukkan jalan kepemimpinan nan sabana taguan. Dari jalanan inyo baraja, arti kehidupan nan penuh joharo. Kini jadi pemimpin memajukan ranah Minang nan sabana rami jo elo. Mahyildian Syarullah, inspirasi Indonesia jo dunia. Dari anak usia anduang, jadi gubernur nan dipikayo jo cinta. Mudah-mudahan amanah membawa barakah jo rahmat. Sumatera Barat maju, Indonesia bajayo